Iyo, mulai sajo. Ndak ado cari bini. Kalau kerja ni. Kalau ado ulek apa ni. Ulek ah. Ado lah nampak dah. Hei! Manga karajo tu? Ma dah? Iko ai di bawah tadi. Manciang lah. Ha? Manciang lah. Manciang. Di tampek solar dah. Lain nak ka berang itu, ko. Ado lah, berang ado lah. Ha. Manciang lah. Ha. Eh, stay. Ha, betul. Cari lek kalau ah. Ha, iyo. Tu dah apa malu ah? Awak kerja tu lah. Deh, awak tunggu dah siko. Ha, awak tunggu di apo ko di bawah? Ah, dah, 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 simpang, simpang lah. Ya. Ah, dah, dah, lah. Ah, lulek, lulek ciek, wah. Lai dak tahu ado apo yo? Ndak, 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 ndak. Eh, pasti. Hei. Mesti kerja dia. Untung agak MP ya. Dulu kerja mulai cari. Kerja. Weh. Nah. Bendo, apo nan ka dimasak kini ko? Ai, yang ka dimasak, ai nyo bali dek laki kau. Laki kau lai pai mancari pitih nyo. Tadi nyo lai pai ka ladang, keceknyo tadi. Iyo bana lai pai ka ladang. Angek se lah samba yang di dalam dulu. Adolah. Untuak makan beko. Assalamualaikum, Do. Ah, karajo Bundo, Do? Wah, mancari cabuik rumpuik, ah, lah samak bana rumah ko, ah. Ah, dari ma tadi, ah? Dari situ, ah, dari bawah tu, ah. Ah, nampak minantu Bundo tadi pai ka ladang tadi? Nah, nampak dah. Ha, tapi awak ado nampak di pangka pisang tu tadi, Bundo, ah. Ah, manganyo. Inyo mancari ulek pisang. Ha. Cik inyo cubo, nyo ajak pai manciang, ah, ka bawah tu, ah, katonyo. Tu awak bajanji, inyo simpang tu tadi, ah, katonyo. Iyolah, paniang dek minantu den, Bang, ah. Kecek inyo, nyo pai ka ladang. Ha, dah tu nyo ka ladang, nyo manciang-manciang karajo, manciang, manciang karajonyo. Ha, ndeh, ya Allah. Iyo mah ka kadai berang minantu den beko mah. Bininyo tadi mananyo mah, ah, bek samba Bundo, yo. Ndak ado doh ka dibek samba, pitih ndak ado nyo agiah dek lakinyo doh. Ado suruah masak se samba nan di balakang tu, angek se samba. Minantu Bundo apo tu? Ayo, ngecek Bundo pai ladang. Kok ka den usia dari rumah ko, dah lah bosan lah raso. Ha. Ah, tu, Ndo. Ha, ko si Nia ko, ah, laki kau keceknyo pai ka ladang ka Bundo tadi. Ha, tataunyo pai mamanciang, mamanciang. Tadi nyo ngecek pai ka ladang. Itu hanyo mancari ulek bulu, ulek pisang tadi, ah, ngecek ka apo. Nyo majak awak ka pai mamanciang awak tadi, ah. Awas beko kalau pulang lah. Eh, iyolah pamalala, saya karajo. Kok pulang laki kau beko mah, den suruah inyo pindah dari rumah ko lai. Tu awak pindah lah. Iyo nyo, kama laki pai, pai turun ka sinan, nak mancari laki lah den tolong. Deh, tega bana Bundo ka anak surang ah. Yalah, nak den pikia bana, paniang utak den dek nyo. Ni maksud. Hai, beko mah, den suruah nyo pai beko lai. Awak pai lah Bundo ah. Baiklah, cak, suruah pai dah. Yo, awak pai lai. Yo, yo, yo. Lai lah, lai. Oh, lai. Dah. Eh, ado tu. Dah, dah. Payah dah manunggu di batang pisang dah surang ah. Pi di simpang siko tunggu tadi lah, payah lah manunggu. Cuma kaya dah. Kaya lah, ado di rumah, di rumah. Dah, dah. Rumah kaya. Ah, lepas tu. Tu rumah tadi umpanya. Pi lah cari tadi di batang pisang tu. Eh, nah, ado pek lah. Ah, awak cari cacang lah ka rumah awak lah. Ah, dah tu den pai rumah den tu. Eh, makan je tak. Apo lah, makan lah. Bini den di bawah lah, ndak terek lah. Ado nampak bini den. Tu ini di rumah. Eh, ado banyak lah. Ado nampak. Lah, lah, lah. Makan lah, nak. Tadi makan lah, nak. Dah, kau, beng, ayo, paja tadi tu. Liek ko lah. Tak banyak jadi apo nak jadi umpan. Iyo, dah jadi umpan ni. Ah. Oh, nya. Nya. Ada. Ada, Mbah. Deh, samba patang ado lu. Tu suruah diangian dek Bundo tadi, ya. Ndak lih, Mbah. Ndak ado bapitih, pi ndak ado dah agiah pitih tadi tu mah. Eh, ladang tadi ndak ado pek di mano, dah lamo tadi ndak ado. Ndak tolong ti Bundo lah lu. Itu pulo nian ngecek beko ka Bundo tadi, Bundo marasin-marasin rumah lakang tadi tu ah. Oh. Ah, siapo tu, Pak? Si Bawang? Kamari tadi, pi antah kama tadi, tantu lai tu. Oh. Nyo ceknyo ka pai pajak pai ka sawah. Nah, iyo, pai lah lai, buliah dapek pitih lai. Tapi lo makan paruik dah. Dia itu samba-samba patang untuak lah. Salah. Lai, pai salah nanti bundo lah. Minum aia putiah lu, beko lah makan-makan tu. Salah nanti bundo lu. Beko berang bundo. Ndak ado lah panek-panek awak ngan badinyo, Bang. Salah nanti bundo lu. Lai, pek bundo lah. Salah pitih ka bundo, cek lu. Dah. Bundo. Oke. Lai nak panek bundo kah? Ha, wah, lah bauruk-uruk tu ado lo mau ko mah. Ha, ka nak manga ni ah, kini kah? Salang pitih bundo lo nak, nak laki ambo anu makan ado. Eh, andeh, pitih ka pitih. Bundo banyak pitih bundo patang sudah manjahit. Pitih ka pitih jo lai. Alah jaleh, laki lah pai ka, ndak disuruah pai ka ladang tadi, pai mamanciang kecek ka urang tadi mangecek ka bundo. Aku mamanciang ka dapek samba beko tu. Eh, alah, den. Nak ado den bapitih labiah lah sado alah lah bagian. Eh, lai ado di siko banyak sagai. Eh, andeh. Biaso andeh-andeh dalam kutang suruah ah. Ayo den cari ado pitih ka dalam lu sonta. Ko yo nak ka balanjo yo. Bundo deh. Kalau indak den suruah. Ndak makan anak bundo beko. Tahu lah. Pada tu lah. Ondeh, minantu den, lai. Bang dah. Tapi pai ka ladang tadi, Bang. Iyo, pai ka ladang. Pai cari kulik maneh samo dama, ndak dapek bundo lah. Tadi si Bawang mangecek tadi, pai mamanciang kecek inyo. Bini ndak ado sobok eh, Bawang ndak ado bundo lah. Ndak ado sobok mi Bawang nah. Ndak ado sobok Bawang nah. Ndak ado. Pai ka ladang dulu dia nak. Pi awak mancari dama ni. Yo, iyolah bosan den mancaliak kalian ni mah. Anak bakirok se lah dari rumah den lai. Ondeh. Ko dek ang, ah. A few moments later, a few inches later, 2 hours later. Ang, ang. 何？お前はもう死んでいる。 Wah, caro dang ni dah. Indak ado. No, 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 no. Ah, caro ni dang. Mak, pai lah kah? Hantu dia ni. Aduh, wah. Parangkek lah. Parangkek lah. Baolah baju tu lai. Marasai dah dinyo. Pindah lah. Aku buang baju tu, ha. Ang nak mambawa den tadi. Ulah, kawan dah. Tinggal aku dah yang tinggal surang. Pai, pai, pai. Bakirok, bakirok. Den tinggal surang surang. Mangko urang yang ngecek-ngecek tu. Tu nah udah nah. Mah dah, kanai ka dah. Adiak tu nak mangadu. Lah. Angkutlah barang-barang tu. Dah, ambo pangku dah. Udah. Ubek jo parangai lai, ko lah nyusia ko di ma ka tingga ko. Kanang kami tingga lai. Eh, dah, dah, katai-katai je lai, ko nak tantu barek rumah lah kasi makan aja. Dia baru dari litak, Bang. Janlah katai-katai je lai. Deh, litak ah. Panek ah. Situ lalu duduak ah. Panek ah. Budak paja je, sobok paja je, alun gunja paja. Pangki dibawa-bawa, suruh balik. Ah, ah, lai. Ambil pulang ah. Ha, janganlah, Cil. Ha? Kau galak aku? Macam tadi dah, dari ajak awak mancang tadi. Tu. Ada usia minantu eh. Iyo, anu tu. Iyo. Di manyo? Tu, itu awak. Patut Din, Din. Iyo. Din tadi nama. Iyo. Iyo, ni tahu deh. Ada pulang deh. Iyo, iyolah. Ah. Ha. Paja di buahnya. Ya, kena kau, bombok kain. Kalian, kalian ada pauk dah kalau dari pangku dah kena. Dia kan isi. Dek, kalau udah ngecek tadi tu. Ah, ndak kecek tu orang deh. Kan awak mananyo, eh, mananyo udah tadi ni, ah, di Waduh, bundo sama. Lamak ah, dah lah, payah lah. Kau lah paja lai. Oh, baju agak sikit cabik ko. Pangalang lah.